Živela je na vrhu planine mala Snežana, kraljica zime. Na nožicama je imala cipele od srebra. Bila je ogrnuta belim plaštom, oprskanim snežnim zvezdama. Na glavi je nosila ledenu krunu koja se prelivala u bezbroj boja kad sunčev zrak na nju padne. Kraljici zime nije bilo hladno ni na vrhu planine. Spavala je u snežnom gnezdu. Golišava se valjala po svetovima. Loptala se po ceo dan sa pahuljicama. Vozila se po jezeru na nekoj crnoj ptici tužno oborene glave. Kako je Snežana bila vrlo mala, mogla je sasvim udobno da joj sedne na krilo. Padale su na to jezero i druge ptice, divlje patke i guske, ali one su bile i suviše male da bi mogle maloj kraljici zime služiti umjesto čamčića. Često je Snežana mislila, zašto li je crna ptica tužna, zašto uvek obara glavu? I jednom je upita, moj crni čamčiću, zašto si uvek toliko tužan? Kako mala kraljice znaš da sam tužan? Tiho pevušim ploveći jezerom. Kad te na obali ugledam, uvek ti radosno mašem krilom. Odgovori ptica okolišeći. Čamčiću moj crni, reci mi što si tužan? Ja sam kraljica sve ove beline. Kraljica sam zime i snežnih pahuljica. Zar ne veruješ u moju moć? Hajde, provozaj me jezerom, pa ćeš mi onda reći svoju tajnu. Ptica tiho doplovi glatkom površinom vode, ne dižući ni jednog talasića, pruži svoje krilo i kad Snežana sede na njega, otisnu se polako v sredini jezera. Okolo je sve bilo belo, belele se grane i stabla drveća, belili se oblaci na nebu, belile se veverice što bi katkad skočile s grane na granu. Blistala se od beline Snežana, kraljica zime. Mala kraljice, sve je oko mene belo, i drveće, i nebo, i zveri, i ti, mala kraljice. Samo sam ja od noći crnja, zato me mori tuga. Čuvši to, Snežana radosno reče, kad je to jedina nevolja čamčiću, ne brini, učinit ću da postaneš i ti beo. Zaplovi noćas na sredinu jezera i čekaj. Kraljica je otišla do ledene kule među stenjem gdje je živjela srebrna zvezda, majka svih pahuljica. Mogla joj je i zapovediti, ali srebrna zvezda je bila mnogo, mnogo stara, pa je Snežana zbog toga umiljato zamoli. Dobra srebrna zvezdo, ti što si još mojoj majci odeću tkala, pošlji noćas na pticu što stoji sred jezera jato pahuljica i pokri njima zauvek njeno crno perje. Učini da se sutra probudiš sva bela kao sneg mog prestola. Tako je molila Snežana, a crna ptica je uzdrhtalo čekala nasred jezera. Kad bi oko ponoći, san pticu savlada. Ona položi glavu na krilo i ostade tako nepomična. A istog časa pade jato pahuljica i svuje zaveja, te u trenu postade bela kao sneg na prestolu kraljice zime. Ujutru Snežana opazi da vodom plovi beli labud, prvi na svetu. Drugi su se posle toga rađali i umirali, ali taj prvi još i sada živi i po istom jezeru vozi Snežanu, kraljicu zime.